Hello guys, welcome to my another vlogs. Pini chingki chethan nangji lapu helo, non arta kejum hek aphan mane police atum arrange bom laso alam. Lasi laso ke arrange bom amukha abang mane arta kejum hek masi bisi koi abang ningkan kep lapen ningkan 21, pinso abang ningkan 21 lapen arta abang ningkan 10 abang nangji pola lasi. Laso sai kedeng mon abang mane keheno ke karilo mesen lo la choklo. Tame isi chiri ra mangtung la Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Prime Minister Modi ji aphan tame. Lapu helo je non mane kedamtang an abang ke mane arrange det te lalo. Athema komat ke asomar abang asom monthly ta dokok tahai lo, mane asomar inut banghini lapen non pregnant lahai atum tame dolo non. Lahai atum aphan si arrange tahai mane kosonlo. Asomar atum non charli goi ta doji, lahai atum mane konane heloving heloving kedodam kok kachong dak kecholongle pen lapuson tame do lasi. Lahai atum aphan si arrange tahai plon dek lo la life along mane asomar atum tame lo kacharli ahin punoi. Juklem te dam mane teku ason si dokokji lasi. Halahai aphan abang nangne si non mane nang non ove kimi non mane non 2022 pen non 23 non akimi pen komat abang pusi mane arso ke-en ma arta kejum hek pen pinan kedo ma halatum aphan abang si arrange asonte mesenji pusi neli ahin pen abang matha ponlo, mathalo mane. Lapen ne non selam chini ra mangtung la ove kimi aphan. La pinan kedo la piso ke-en abang ke mane tang achen lasi non netum ason non kedamtang ove ason akesung abang ke det nangpo athema non ason ason jail chethap dam nang ason pulote itum mane chetherak meme sai methang mata do lasi nangtum abang kachesik mek lapen kachere abang kenangsot lo lasi ne laso abang si nangtum aphan kadokave akorte ingjir atum aphan tame labang si chini ra mangtung lalo. Ne laso video jongsi kabonai jongsi nangtum kopine aphan ning hoi la kaso dok pulote neli ahin pen name diya changlo, neli diya thap. Lasi chokche lele do-an abang emthang mane chidiya seroi si kemeji lasi. Ne tame nangphan kadokave akorte ingjir non tame diya changlo lasi diya thap lalo. Lasi laso adu video abang pini abang la nangton kong nang dome thak me kadokave me kurangthu. Lapen channel akimi lang pulote nangtum subscribe tha lalo. Lapen channel abang tangte la nangton kong nang.